Алька, а ці чула ты, ці прыехаў дамоў наш бацька Не-не. з гэтай Аману ці? Не, Ненка, Адкуль? не, мусіць, яшчэ не было, бо тады б ужо паказалі бы, сказалі, есть што, пакуль там паказвалі. Галька, а вот дзе яго папросяць там руководить, што будзем рабіць? Не, будете руководить, он грошы паехаў перахаваць. Ён у Эміратах у гэтых хаваў сначала, тады яго з Эміратаў з гэтых выгналі, і ён ужо ў Аман павёз свае грошы, свае, што збіраў, збюркі свае уже паехаў забіраць. А я, Галька, ўсю ноч плакала, ўсю ноч плакала. О, як мы будзем без бацькі? Вот і помніш песню гэту? Опустела без цябе земля. Ой. Ох, як мне несколько деньков прожить. Ох. Ой, Нинка, стихни, ты обоссуйся со смеху. Ой.